Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyuma sabiyyin hajja thumma balagal hinsa fa alaihi ayyahujja hajjatan ukhra. Wa ayyuma a'rabiyyin hajja thumma hajara fa alaihi ayyahujja hajjatan ukhra. Wa ayyuma 'abdin hajja thumma utiqa fa alaihi ayyahujja hajjatan ukhra. Sahih. Semakin hadis nomor 2976. Monole segami malam mangken lagi berarti dapat ke hadis 3000. Kajian 3000. Esena 10.000. Ki oleh 3000. Ki pada lo apa lo gule. Ki sakone banyak bada seemot bada makelo apa lah makelo oleh ilmu oleh kenceran semacam oleh saban dari pak kata loebu oleh kenceran mun apa lah nama kim masih apa lah bada emot tong dua yang kui bisa abek lebih teng-teng terus along polong saya lagi oleh kejaran sepada susah mungkin apalah jangan terlalu ibu nih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 2176. Ayyuma sabiyyin hajja thumma balagal hinsa fa alaihi ayyahujja hajjatan ukhra. Tinengkak di mana sobi nakana gini hajja panika haji pasera sobi badan akan ini haji soki biar yang sepona iki haji iki umroh kilo mukallab summa balago maka kare-kare depak pasera sobi alhinsa de pelik mukallab nika torana ke atas umur sanga metomani antarana umur 15. Jadi bisa mukallab umur 10, 11, 12 tergantung metomani na umur senapa. Mun sampai umur 15 kilo meteman nih mukallaf pokoknya bangkit dengan 15. Jadi otomatis maka kita teman nih mula ke atas 15 beli. Sobi ini kan umur belum tahun petong tahun lay pakon ibadah ilate salat ilate puasa berilate iki haji kak nih kak. Pasera orang sobi ki kene haji ki kene pas budian sing belik fa'alaihi maka panika wajib atas sobi ayyahujja tining sobaja haji basara sobi hajatan ukhra kalaban haji selain kotu haji boleh bolehna si haji sesaben kilo mukallab dadi mun badare soki putrana ki bas daja segi kene ki umroh ki haji kisah oleh ganjaran haji segi kene asa teroleh kenceran tapi lo nyokopin dari kefarduan maka dapat mukallaf kudu haji boleh. Beda pertanyaan ngimam tarawih pak mama haji kapi kocak haji kok nak kenian nah tekaro imam masih ustad mak mama nak kanaan umur belu umur 10 nak kana sekolah katina apa kilo berapa sah anian mak imaman tetap oleh kenceran bahkan sobi segi kene umur belum tahun pangimamin oleh tek boleh ganti makmum tetapi imam sah sama pada sobi umur belum tahun sangang tahun kilo mukallaf nyaman pemacina ben pemacana apa boleh ngak semangken hafid cilik ro apal Quran jadi pangimamin makmum mah sepo imam mah kilo mukallaf sah sobi haji lo wajib tapi sah maka pan mukallaf mun ko besa wajib haji boleh wa yuma arabiyin tiningkak di mana reng tisa reng Arab tisa hajja panika haji pasira arabi summa hajara maka kari-kari hijrah pasira arabi falaihi maka panika wajib atas arabi ayyahujja tining sobaja haji pasira arabi hajjatan ukhra kalaban haji selain. Wa ayyuma abdin tiningkak di mana budak hajja panika haji pasira budak summa utiqam maka kare-kare emertika aki pasira budak
Fa'alaihi maka panika wajib atas budak ayahujja tining sobaja haji basra budak hajjatan ukhra kalaban haji se lain. Haji boleh maksudnya. Khata wa diya an Ibnu Abbasin sahih. Mungkin orang lok soki karena beda orang lok soki kan lok kewajiban. Eke bah haji bi balena. Pan la abid pas soki engki lok tu haji boleh. Lok tu polana haji seadaan la cukup. Intinya mun la mukallaf si haji si adaan maka sebudian lok nakin haji boleh. Mun sesobi ko tu haji boleh polana si adaan ki lok mukallaf. Jadi haji oleh na hadiah, haji oleh na undian, haji oleh na pak tepak kan dana asa. Mun orang nga mukallaf engki cukup lok nakin haji boleh seumpama soki. Hadis 2100 betul. Nikan narangaki kencera orang asalaman. Orang asalaman nikah mun tapangki pas asalaman. Nikah teti seporana dosa ayuma muslima ini tining ka di mana orang Islam dua. Iltaqaya panika asalaman keduana. Fa akhadha maka muntut pasera muslim pasera ahaduhuma. Salah setengah muslima ini. Biyadi sahibihi da tananga kancana ahad. Tapangki pas asalaman fatasofaha maka asalaman keduana. Wa hamida ban muji keduana Allah Ta'ala dan Allah Ta'ala jami'an setajana. Tafarroqa maka apesa keduana. Apesa keduana walaisa haletada bainahuma panika antara keduana khati'atun panapa kalopoten. Artinya orang mun tapangki paha salaman maka dosana sepora. Dosa kayak ini benih dosa raja. Untuk raja kau tua tobat kalau ben ongkuan. Dosa kayak ini kayak gitu sana lep saleban yambong nemu orang bini ki itengalen bau lagi sergu. Ki pokong dosa kayak ini. Asalaman sekancaan bisa teti seporana dosa. Hamim wadiya anil baro sahih. Termasuk asalaman marina bajeng. Asalaman marina bajeng kisah kan pada Nabi setepangki. Tadi petepang Rabu pertama kan lo asalaman pola na orang la bajeng. Tadi pak asalaman pad marina bajeng. Mun sampai hokomi asalaman lo marina bajeng, asalaman marina bajeng lo le pola na toko nyangku rukun bajeng. Hula kargen deng orang semakin. Rukun bajeng kan ngolok salam mare. Lober, jadi kan ngolok salam lober. Jadi pak marina apa jeng salaman. Biasanya salaman lakar orang lo teman-teman ki lakar. Lakar orang lo teman-teman ki sebelum mah. Jadi asalaman termasuk marina baca. Jangan rukuna sholat sedeng dengan orang mesti oning kan salam bajang rukuna mare kan ngolok salam. Lestari ngolok salam asalaman pada. Benar salaman lo udah pada. Pada sebagian masjid ni kapan mari assalamualaikum asalaman. Muda masjid lain ni kapan marina tuar wah. Mari tuar panjaga salaman. Hamim wadiya anil baro sahih. 2100 setomolo belu. Ayyuma mri'in minal muslimina halafa inda mimbari hadha. Tiningka di mana orang dari orang Islam panika asompa pasal mri'in in dalam santinga mimbar kaula hadha panika. Mimbar Kanjeng Nabi dalam Masjid Madinah. Mun samangken karo karekan dengarkan bahwa itu kan dengar mimbar Kanjeng Nabi. Mimbar si asli yang pon la tade la rosak. Kalau samangken pada mimbar cak tekina itu kan dengar sepakun mimbar Kanjeng Nabi. Mun mimbar Kanjeng Nabi se asli la rosak. Bisa tepai banjir atau kebakaran. Mulai keloro kebakaran, tepai itu kebakaran. Kahanan membernya tak ada. Dan semakin member ini kan beda teki dari kaju. Ini kebayan artinya benih asli. Kan kenanga sepakun. Ala yaminin kadhibatin atas sumpah si gendak. Kanat maka beda panapa yaminin lahu kandi abdi kandi imriin. Nuktatan sauda paneka titik celeng.
Titik celang min nifakin dari munafik fi qalbihi dalam atena imriin. Titik tusang atau baka ngomongan atau baka lopodan atau baka keleruan nika atitik celang iya teh. Atitik celang sajan banyak tusana sajan banyak. Sajan apa tompo sajan banyak titik celang nih. Padahal telur ajam kan bersih, telur adhere bersih, telur poro bedetuk terutuh. Padahal kelambi pote yang kui lo akausen pah melo. Asal pote bersih panetorot pas timbul titik celeng. Sajan torot sajan abid, sajan celeng, sajan minyak. Nanti ate kak nih ya. Sajan torot orang kalau istighfar, orang kalau asapora kalau orang kalau ibadah, ate sajan ate titik celeng sajan banyak sampai topoh. Padahal tadi atau apa tetayengan sampai topoh. Sementara bersih boleh istighfar. Tadi sebut dalam hadis kisah wa innal qalba la yasda'u. Saungkuna ate panika tayengan bisa bersih istighfar. Jadi komba na ate kalaban istighfar. Mun kalampi celeng yang le komba kalaban aing ban soklin. Mun ate komba kalaban istighfar. La yughayyiruha tak ngubeda nuktah. Artinya tak ngelangake dak nuktah syai'un pada pas situng-situng ila yaumil qiyamah sampai areh kiamat. Al Hasan bin Sufyan toba kaf an Sa'labah Ansari ha. Ayuma abdin kataba tining ka di mana budak kataba panika akad mukatab pasir abdin semakin tak ada nika alami ati ukiyatin atas 100 ukiyah fa'addaha maka majar pasir abdin de mi'ata ukiyah illa asyrata awakin angin 10 ukiyah. Orang yang diotang 100 majar sengang polo berarti kilo lunas fahuwa maka tining ka di abdin abdun panika pakun anyama budak. Budak mukatab cecela 100 ki ibajar sengang polo ya berarti kilo lunas pakun anyama budak. Maka kari dia orang diotang dia pakun anyama diotang. Diotang 10 juta pakai bajar setengah. Kari 500 lalu nasaki ya mulo ikhlas pakun diotang. Wa yuma abdin tiningka di mana budak kata bapak nikah akad mukata pasir abdin alami ati dinarin atas 100 dinar fa addaha maka majar pasir abdin 100 dinar illa asyrata dinanir yang 10 dinar fa huwa maka tiningka di abdin abdun panika pakun anyama budak. Ya tangki huru otang mun tak takar lunas ya pakun anyama di otang ha mim dal ha kaf an ibn amrin sahih. Seumpama bedega dina mau tang 10 juta bedega dina bareng pai bajar 9,5 juta berarti kan karening 500 gadine penta make aji kan biko le tebus 9,5 bareng ae penta lo le munta taker lunas dadi make ki karya didi anyama kilo lunas bareng gadian kilo oleh penta baru mula lunas bareng gadian penta. Ha mim dal ha kaf an ibn amrin sahih. Ayuma rajulin dini kadi menare laki muslimin ataqo panika amr dia ki pasira rajulan musliman da reng laki Islam selain. Bedareng laki situ ngamr dia ki reng Islam lain fa innallaha ta'ala maka sanguna Allah ta'ala jailun panika atatiaki wiqa kulli azmin da ngaraksa saben-saben tolang min idhamihi dari tolanga rojulin azman dak tolang min idhami muharrarihi dari tolanga muharrar anu rong i atas bebe coba beda ka muharrar anu nih kak muharrar isim maf'ul muharrarihi obe coba atas
min idhami muharrarihi, dari tolanga orang se merdekaake rajulin minan nari, dari neraka. Cek jelas serajana kencera amerdekaake budak nika. Cek saking ngabede samangken ken budak nika semakin tade. Makanya kafarat pelanggaran kisah, kafarat pertama pelena adalah amerdekaake budak. Jadi orang yang amerdekaake budak nika sebut dalam hadis nika rekan la selamat eporopi. Jadi tanang eporopi tanang budak, badan budak, pertolang eporopi badan budak mesti selamat dari neraka. Lagabai bahasana oleh jaminan selamat dari neraka margara saya amerdekaake budak. Cuman mun budu orang kan ada orang yang jamin begitu. Jadi intinya dalam dabon ini seakan-akan pasti pasar orang amerdekaake budak, maka porobes anggota betena eporodwin se budak se merdekaake bakal selamat dari neraka. Termasuk Siti Aisyah dalam situng riwayat arba'in tretanna sedepa umur itu kalaban amerdekaake budak. Mun semangken kan orang arba'in yang mateng nyembeli sape. Bisa diganjaran kalaban cara edaeraki ka orang epedideren. Semangken kan arba'in yang mateng eke kain, ikurbanin, inagake pengajian, nyembeli sape, jalan ati diganjaran polana sedekahake ka orang edaer orang. Lemon budak ni ngacam huruf cek saking berde semangken arba'in reng mate. Jadi budak ni ke pesenik yang merdekaake atas nama anding reng mate. Nian kaula amerdekaake budak nyamana fulan dadi rabbana bu se depa umur. Atau semangken yang tadi. Termasuk Siti Aisyah dalam riwayat nikah, pada riwayat ada buah Siti Aisyah itikaf, pada riwayat lain Siti Aisyah amerdekaake budak untuk tre tanah seampun depa umur. Jadi erabain kalaban jalan amerdekaake budak. Campuru semakin tade. Coba ada rekan campuru kan ngamalaki. Amerdekaake budak margana kebai rabbana keluarga sedepa umur. Japon ki puru selamat sedajana anggota badana eporobin anggota badana se amerdekaake budak. Mun semangken kan nika termasuk Tewak Kulsum, semangken nika beda asmana orang sete kalema maripate hai gele arba Tewak Kulsum areten papangatena keluargana se ampun almarhum. Arba nasi bungkus 100. Semangken lo depak 100 anuan nika. Banyak se udur. Mungkin sampai nampo depak 100 bo lebih. Semangken lo sampai 100 bisa ning 50 terus witet. Dia saking pada budak nih kata Mak Kulsum mele budak pasar galis pas merdekaake. Ini kan nyamana arba'in reng mate. Semakin tak ada budak jempur. Wa ayyuma imra'atin a'taqat imra'atan muslimatan fa innallaha ta'ala ja'ilun wiqa'a kulli 'azmin min idhamiha 'azman min idhami muharrariha minan nari yaumal qiyamati. Pada maknana bareng ayyuma rajulin senika ayyumam ra'atin. Tidingka dimana ring bini panika merdekaake basar imro'atan muslimatan ring bini Islam. Fa innallaha ta'ala maka sungguh Allah ta'ala ja'ilun panika tetiaki basar Allah ta'ala wiqa'a kulli 'azmin. Dak ngeraksa saban-saban tolang min idhamiha dari tolanga imro'ah, azman dak tolang min idhami muharrariha dari tolanga muharrariha orang se merdekaake imro'ah. Minan nari dari neraka yaumal qiyamah dalam hari kiamat. Dal habba anabi najih as-sulami sahih. Tadi mus pangken rabbana ka kari kurban kari sedekah. Merdeka budak tade. Cara jeneng kencer. Dua sanga belutung. Ayyuma amatin tiningka di mana budak bini waladat panika ngalairake basra amatin min sayyidiha dari sayyidah amat fa innaha maka sangkuna amatin hurratun panika merdeka idza mata nalikana seta basra sayyid illa ayyu tiqaha iya ngepes illa angin ayyu tiqaha sobaja merdekaake basra sayyid da amat qabla mautihi sebelum sayyidina sayyid kafan ibn abasin dot
Hadis 2902 nika nerangake orang along polong nika kudu bada zikir, kudu bada sholawat. Orang along polong kudu bada zikir, bada sholawat. Makanya setiap kompolan mun keduna orang NU ya bada tahlil, bada mahlul qiyam. Pengajian ya bada tahlil, bada mahlul qiyam. Kompolan malam Jumat ya bada tahlil, bada mahlul qiyam. Setajana kompolan setada jebut Allah ben ada sholawat mana kompolan se beceng ben kompolan se rogi bagi akhirat. Jadi kompola sebiasa elaksanaki lam Jumat dan tapi pengajian kisah amponlah cocok pada zikir, pada tahlil juga pada sholawat. Bahkan misalkan seumpama ada tahlil, ada mahlul qiyam, sing palau berkisakan maju selawat. Allahumma sholli ala Muhammad, dah cukup. Situng palau berdatau itu. Jadi makai seumpama aki lagi sampian beni koncengan, kena aki lagi sekancaan anu ken buda buan. Lagi baik kan ada sulken kaji akan main kaple kan ada di. Makai kena aki lagi main kaple kan ada palau ber macam selawat. Ayo kena lobar Allahumma sholli ala Muhammad. Malelok tadi kompolan coba. Ya campurun kila lok saya lah kira kompolan saya tengkongan ini lok saya. Ken malai beda saya na pacekena bacain sholawat. Ayyuma qaumin tiningka di mana kaum jalasu panika toju pasira kaum alengki pasira kaum. Fa atalu maka ma'abid pasira kaum aljulus ada alengki. Jadi kaum along polong kafe berung pokok ngalong polong. Summa tafarraqu maka kari-kari apesa pasara kaum qabla ayadzkurullah taala sebelum supaya nyebut pasara kaum da Allah taala. Aw yusallu atau baca selawat pasara kaum ala nabihi atas nabina Allah taala. Beda orang ngalong polong toju sampai lo berken karo omong-omongan lo nyebut Allah lo nyebut selawat kanat maka beda panapa majlis. Ya maka beda apa kenengan kanat maka beda apa jalsah dari julus ni kau pas dari jalsah katujuan nalong polong alaihim atas kaum tirotan panika kastaan kakastaan artinya pagi orang salong polong ada sulawat dan ika kasta minallahi dari Allah otabat tuntutan dari Allah. Insya'a adzabahum wa insya'a ghafara lahum. Insya'a lamun kasokan pasar Allah adzabahum maka nyiksa pasar Allah dak kaum. Wa insya'a lamun kasokan pasar Allah ghafara maka nyapora pasar Allah lahum dak kaum. Nah tadi make salong polong kinto nika biasa napa lober ki bacain sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah tadi ngakis. Beni nyamana sholawat penuntu. Yang mana sholawat akhir majlis, sholawat penutup majlis, sholawat palau berah kompolan. Kan biar orang yang namanya sholawat penuntung. Perlai sholawatin berarti mulai. Muncang konjangan montuan rumah surah sholawat lolem. Oh menunggu sholawat nyakukan nuntung gue. Senyata ada campur. Kalau pola nala kadung biasa pan akhir pakai sholawatin pas mulai. Tapi pakai namanya sholawat penuntung. Insya'a adzabahum wa insya'a ghafar lahum. Kaf an Abi Hurairah sahih. Makanya kata semacam pengajian Nabi Kiai Muktafi setiap akhir kan mesti mahlul qiyam. Jadi untuk nambah berokana pertemuan. Boleh malelok masuk ke nikah. Cewon ki buru kompolan si ada sholawat maka nikah bagi kasta. Beni tuntut sareng Gusti Allah. Sahih. Hadis 2100 belu telo. Ya makai beni dari kiai ini sholawat yang gelak kan anu terkadang pada sholawat badr. Pengajian cek niat kebaina kena sholawat badr. Laguna nika kan bentun pada pintara dua. Mune pele se A se B lo bongke. Mau pele se B se A lo bongke. Pai ke batas pantesan setungai bongke ke bayi sholawat badar atau tidak gabai pelarian jaga gabai niat lain karena niatin lakarkan as-sholawat ben ngamal lagi hadis nikah dikene
pas ake selawat badar mon kongang dari waktu, mon kongang dari waktu tahlil bada selawat badar bada benih kan polan jang puru pintar pada bada mun situng kalau bang ke bada pakai situng ngai gua beri selawat badar situngan engke jang puru niatin male nambah berokana majlis polanya campur majlis saya ada selawat korang berokana jadi gila tirotan dalam sarana ainaksun tegese kakorangan korang berokana jadi tambah selawat beter hadis 2100 beluk telok nikah perbahasan lestari bahwa ring bini setelakena ketika alake boleh maka asarang lake sebudian nikah hadis 2100 beluk telok ayyuma imra'atin tuwfiya anha zawjuha fatazawwajat ba'dahu fahiya li akhiri azwajiha nikah torain ayyuma imra'atin tiningka di mana reng bini tuwfiya panika seta pasera tuwfiya seta anha atingkal reng bini zaujuha seseta zaujuha pasara lakena tadi maknana tuwfiya seta anha tinggal reng bini zaujuha pasara lakena reng bini fatazawwajat maka alake pasara imro'ah alake imro'ah ba'dahu saampona zauj fahiya maka tining imro'ah li akhiri azwajiha panika kandi lake sedibudi panika kandi lake sedibudi engki reng bini mun ki ngudang sete lake engki pantas ja alake boleh mun lo alake boleh godaan banyak beban mental juga banyak bi orang kebayin mainan kebayu rayuan amun la alake pokok bersengan kunin tak gitu maksud nanti mau engki ngudang maka laki cek cinta nak laki si pertama cek alaki ya boleh ya lo coba cepon ki buru mau nalake eswarke bagi kalaki nomor 2 ya tinggal laki si pertama malaya bini reng lain eswarke jadi mun janda ki ngode pas takar njo kalau alaki ya boleh pakai eswarke engko alaki ya tang laki ya boleh selambe wajah kan cek kuat de cintana sekocak cinta sehidup semati tapi mungkin ngoda beban mental mungkin ngoda yang puru nika godaan banyak mun menjanda abid-abid jadi lakar salpa seumpama keluarga boleh mungkin lah sepo kan tanda lah sepo selake setekade pacang sebini jago lalu alaki ya boleh kita dia lah tua pagi ken terwalung pola nggak berlagi na boleh bisa mulakala sepo yang burun artinya jajang aja lo pakai abid jajang aja lo pakai abid mungkin ki ngudah ki abid bakuah jadi lada napa salpa benih larangan jadi ada bunga nikah benih larangan kena ada buah kireng bini mun setelah kena pahala ke boleh engki surga bagi kasih dibudi benih larangan saya larang kibada rajina kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakar larang Al-Qur'an disebutaki wala antangkihu membadihi apa wala antangkihu wala antangkihu azwajahu min ba'dihi abada termasuk haramaki bi Gusti Allah taala dan sedajana sahabat ngabin rajina kanjeng Nabi sampurna sayyidina kanjeng Nabi haramaki wala antangkihu azwajahu min ba'dihi abada saya larang rajina kanjeng Nabi ya ada beberapa sahabat itu apa pesan ke binina wasiat nalikana sayyidina kakek mentero laki yang kok boleh swarga kakek mentero abalia berengkok boleh swarga ja lagi boleh beda sahabat siapa pesan ke bini
Intina ayyuma imra'atin tuwfiya anha zawjuha fatazawwajat ba'dahu fahiya li akhiri azwajiha. Kadi menaring bini setelah kenam panloban idda alake boleh maka pakai swarga untuk alake sebudian. Ken negatorai alake boleh saampun lo bereh idda na 4 bulan 10 areh. 4 bulan 10 areh mun dibitung 130 beni 100. Mula pula lamba kelero buddha buna apa 100 norai 100. Mula lamba idda ning 100 derah iku. Nika ken kelero sebener mun kesetaan 130 yakni 4 bulan 10 hari. Toba an Abi Darda sahih. Ada pertanyaan? Korban mana itu Oh Bang Magun nih. Korban mana dijual? Nah. Anak? Namanya? Menembung laki ya biar anak lo ibu kia lo oleh alang lang berdebenya itu bapak ngabini ya biar anak lo ibu kia berde jangan anak ikwang kau kan tak kuat sengatela atau kan abu tiri iku artinya bapak rekan bapak lah sama sepo cuman kan ki bisa campur sebulan sekalian 2 kali rekan saking cintana anak kambu sampun sedek bapak ang lo bagi abine boleh ken lo kuat sing ngabese tongkengan butiri kula teman mangki budhe bungane atau timun bapak ang terwaraji apa anak alang-lang lo oleh cerengan lamba bapak wajib abini anak mabini anak jadi bapak wajib mabini anak ya pada wakil sama bapak ni kata robini ya sing kesehatan rajin anak wajib mabiniin menipahkan elang-lang nah tuh semun palang lamu pah bapak ang gar-gar-gar jadi mun anak abini abi bapang lo babiniin pahala ko haram bapang milo dosa. Sebaliknya umpah bapang pada pahabledar anak ang setusa jang puru anak bapang lo babiniin. Jadi nyamana wajib ifaf. Sebenarnya wajib ifaf engki wajib babiniin maklai cokop bareng perkara halal. Matabar beni nyoro. Jadi Pak Kulsum wajib nyoro anak, lo wajib nyoro, mataber. Pak, mau nabi ini ya Pak elatina dari mataber. Lo lagi nyoro, mataber. Mataber ke bapak. Anak si mataber, benih mantong. Jadi anak mataber ke bapak ampola arajia boleh. Mencang saben kan mereng laki ni kan makai abini arem pakaleng. Warga tetap saya kapolong saja rajina. Raji saya pertama saya setan nikah, pah bini si kedua, tetap saya kapolong mulai yang laki bisa bini banyak. Alhamdulillah. Jadi ada lang-langan bejana. Jadi kan karo cagelero embung lo bagi laki boleh, tak kok tahanan noro kalaken ada jadi. Mune telak ki pakai mune telak ni. Mun telak ni kan giwak ke, ni kan nyamana lo telak. Seteh. Mun seteh berarti pakun beda hubungan laki bini. Mun telak cenah lakan lapak ke ada hubungan laki bini. Mun telak. 2019 belum pelompak. Jadi tak kau embung lagi boleh pakai kau biadang demabu, wah lagala embu lah tu wah. Aduh salaki nyake nate. Buddha buna nih kan, pakai kocak langala embo, kayak kelero nih. 2019 belum melompat. Ayyuma rajulin dhafa qauman fa asbaha ad-dhaifu mahruman fa inna nasrahu haqqun ala kulli muslimin hatta ya'khudha bi qira lailatihi min zar'ihi wa malihi. Nika hadis mari dibering bahwa ketika tamu ya sorongin nepah yang tak yang kain maka cang malam makan oleh ngelak TV itu
Dan hadis ni ka pada berkisah. Ayuma rajulin tini ka di benaring laki dofa panika matamoy. Matamoy pasara rajul kauman dak kaum fa asbahat dhaifu maka masuk kulaku pasara tamoy mahruman panika eceke. Atene cege ko tamoy serongin paning kulaku tak yang ke kopi tak etanaki. Fa inna nasrahu maka saungkuna nolongin tamoy hakun panika hak ala kulli muslimin atas saban-saban yang Islam. Hatta yakhudha sehingga muntut pasara rajul tamoy kan rajul gile. Nolongi rajul panika hak ala kulli muslimin hatta yakhudha sehingga muntut pasara rajul bikira lailatihi kalaban kaang malam rajul min zar'ihi dari mentamana kaum wa malihi ben artana kaum. Tetimun beda tamoy ngenep. Ternyata mare esak kan dana lo elatinin, lo keluar kopi le kanan, lo keluar aqua bangan, maka oleh ngalak tibi. So mami palagi hilang ada apa-apa. Entar kamper pola me nyamper beda aqua. Kencek ke depor jang kanju malam paku be kopi tibi ke depor. Itu kol pa masuk ke depor. Ingki kan nikah keterangan ngak nikah. Mun tuan rumah na cerai, tamunya lo yang kain, maka tamunya oleh ngalak tibi. So mamai celai mangkang adi bede jagung lepah kalak tibi jagung tono tibi itanina. Campur min zar'ihi dari mentamna wa malihi ban artana. Hak mim dal kaf anil mikdam sahih. Ayuma rajulin kasyafa sitron, tining ka di menaring laki panika muka pasira rajul sitron dak tutup. Fa adkhala maka malebu basira rajul basarahu dak paningala rajul min qabli ayyudana dil sebelum masuk baja izinin lahu dak rajul faqad ata maka ungkungku nekanin basira rajul haddan dak had lastari kapi haddan dak had la yahillu sata'alal ayat yahu pana masuk baja nekani basira rajul dak had. Sekocak nikah maksudnya orang nikah lo oleh tap and tapen, lo oleh tap and tapen ka roman orang. Walau anna rajulan faqa'a ainahu lahu dirat. Walau anna ban lamun tetap anna rajulan sanguna ring laki faqa'a panika nyolek nyumbut pasara rajulan ainahu da paningala rajulin saya ada. Nyolak pasara rajulan dak pada ngala rajulin lahu dirat maka percuma panapa ainahu. Gratis atau percuma ni maksudnya lo nangkin kisos. Beda orang ngentep karo mana sampean, pabi sampean dicumbut dari dalam. Nah sampean lo tusan. Mun aslina campuru seumpama sampean maloka orang maka kudu kisos. Tapi nikah karena salah na orang tibi, pangintep ke mana sampean di dalam pas tumbut. Lah maka sampean lo dosa ben lo ikisos. Polana orang salah tibi. Kena ada satu orang tepen-tepen. Sebenarnya tepen-tepen je lambek mantan anyar lah karena posen demi. Lambek. Semakin tanda orang nyendemin. Tetimpa bedara nyendemin bisa sampai dipangki pai cumbut di dalam maka hudirat. Sekocak hudirat percuma artinya lo tadi dosa ben lo tadi kisos. Walau anna rajulan marra ala babin la sutrata alaihi fara'a awrata ahlihi fala khati'ata alaihi. Walau anna rajulan namun tetap sanggunaring laki marra panika lebat pasara rajul ala babin atas labang la sutrata saya tidak tutup alaihi atas babin fara'a maka ningalen pasara rajulan awrata ahlihi da awrata ahli nabab fala khati'ata maka tak kesalahan alaihi atas rajulan. Mungkin orang labeng kalau yen tep sampean lebet ken korlok leken lete olian ken teprepek pas tengah tela lo sengaja maka lo dosa. Seumpama laguna ding orang jeding akan tanah pahade labeng laguna kan ding orang itu tuh bareng apa kain pas sampean lebet pak tepang berberangin kan tanah pak sengkap maka sampean lo dosa.
Innamal khati'atu yang pasti nadining kesalahan ala ahlil bab panika atas ahlil bab orang sandi labeng. Jadi compong sampean labengnya entep napa-napa oleh sesemak kirembong. Mungkin bi sampean labengi berber pa beda orang lebet pas tangga tela kayak sena romana sampean tepak ka perkara saya rahasia kan tanah tepak ka aurat maka orang lo salah saya salah orang sidik Roma lah benga lo yentep hamim ta anabi derin ha ayuma walin tinika di mana penguasa walia panika nguasa nih basara walin min amril muslimina dari perkara orang Islam saya anda situng-situng wukifa makai pambu panenang bihi kalaban walin ala jisri jahannam atas tetena jahannam teteh ia atas neraka jahannam beda teteh pasera penguasa pemerintah lah tingkat napa saus nguasanin kekobesaan artinya teti pejabat termasuk teti pengurus desa maka wukifa ala jisri jahannam fayahtazzu bihil jisru fayahtazzu maka kuntek bihi kalaban walin al jisru panapatete hatta yazula sengke lengser kullu udwin panapa saban-saban anggota badan artinya pejabat selo adil ka rakyatnya pejabat selo adil ka rakyatnya maka pagi tepang lebet etete ya tese neraka nika giyeng akun dek aundu ya sampai labu nika penguasa selo adil ngimun si adil ngimunten Ibnu Asakir an Bishrin bin Asim dot ayuma ra'in dinika di mana penguasa wasya panikan nipu pasara ra'in ra'iyatahu rakyat ra'in fahuwa maka tinika adisa ra'in finnari panika dalam neraka pasara orang tadi pejabat pemerintah pas nipu ke rakyatnya maka bagi kendengai dalam neraka. Ibnu Asakiran Makil bin Yasarha ayuma abdin tazawaja bi uridni mawalihi fawazanin tinik adi mana budak panika abini pasera budak bi uridni mawalihi kalau bantada idina sayyid budak fawa maka tinik adi sebudak zanin panika azina ha an Ibnu Umar sahih. Ada pertanyaan? Berarti ada pertanyaan. Mau ada pertanyaan ada pembahasan. Dua ibu sangatos belu sangat nerangaki fadilana orang kesehatan putrana. Biasa nih kayak sebutaki pengajian bahwa orang kesehatan putrana nih pagi bakal ngebaga warga. Kita pe atuwa mentari paring beres. Artinya muncul ibrina melereng ki anguan beres nak foto. Nyari ajalan swarga selain. Tapi jalan nyaman bagian. Dadi mun selaka kebagian biguste pangeran paringin bagian kesehatan putra maka jalani kalaban sabar. Mun tuana kita tetap atuwa mentar pada beres selamat lajeng umur. Tapi ketika lakanlah kebagian kesehatan putra maka ikhlas aki menjalani kelaban sabar. Akabai boleh pecakang melelekasan di boleh. 2100 belum mulo sanga. Ayuma mra'atin matalaha salasatun minal waladi kunnalaha hijaban minan nari. Ayuma mra'atin tiningka di mana reng bini mata sete laha kandi imro'atin salasatun pasira telok minal waladi dari anak kunna maka berda pasira salasatun laha kandi reng bini hijaban panika tutup minan nari dari neraka pasira reng bini kesehatan putra telok ikhlas
ben sabar maka anak sekatelo nika bakal ngandengin dari neraka, yakni bakal ngibaka swarga. Ganjara saya sabar ben ganjara saya ikhlas. Lengkap hadis dalam hadis asli pada sahabat saya nabeng. Qalat imro'atun wasnani. Tadi cabut kanjeng Nabi telok, tapi pada sahabat nabeng wasnani katina apa mun dua. Kanjeng Nabi ada bu wasnani. Pada make dua. Tadi kalau tanya akhirnya Pak Kunda bunuh kanjeng Nabi ini telok. Pasir orang keduan putra sete telok. Saya ngampun ada bawa kita telok Pak pada sahabat nabeng. Katina apa mun dua. Kanjeng Nabi ada bu boleh. Pada make dua. Ha Nabi Sa'idin sahih. Pacang saben mun tepak kasedaan nikah pahmaca alhamdulillah paringin istana swarga sanyama Baitul Hamdi. Cang saben. Baitul Hamdi istana untuk orang semuji Gusti Allah. Dadi anak ang sedeng pah maus alhamdulillah. Saya kasedaan putra cang gelak masuk hadis nikah. Dan semasa alhamdulillah masuk ke hadis lain. Paringin istana khusus margana semuji Allah tepang kening musibah nyaman Baitul Hamdi. Paringin Roma secek pernah kan bonus kan nyaring membaca alhamdulillah tako bi orang nyangku lo beres anak mati baca alhamdulillah baik walik untuk Baitul Hamdi. Ha Nabi Sa'idin sahih 2.990 nerangaki batal wudu kalaban neku farji ayyuma rajulin massa farjahu falyatawaddo tining ka adi benaring lake neku pasira rajul de farjina rajul dekar modake ya maklumat dekar falyatawaddo maka wudu apa pasira rajul reng lake mun mergem anuna maka wudu batal. Wa ayyuma mar'atin massat farjaha faltatawaddo tining ka ade menareng bini panikan neku pasera imro'ah de farjina imro'ah faltatawaddo maka wudu apa pasira imro'ah. Reng lake neku farji ding tibi atau bading orang wudung betal. Reng bini neku farji ding tibi atau bading reng lain wudung betal. Reng lake neku ding bini na pada betal. Kembali pendapat lain. Mazhab Abu Hanifah nikah ada buah kilo betal mun neku ding tibi. Jadi Samsul neku ding tibi sul menurut mazhab Abu Hanifah lo betal. Jangan ding tibi berdalil lagi ya pada hadis mazhab selain ada buakin betal lah mazhab Abu Hanifah menurut hadis lain ada buakin lo betal tapi makai gatal bisa garu kan makai gatal bisa garu ding tibi lo betal kulaban sampean ngakui hadis nikah norok mazhab Imam Syafi'i neku dekar ding tibi betal ding orang ya betal ding tibi betal. Makanya orang-orang sepo sing mandi sungai lam bener pa wudu ong gener wa teku tanangai balik. Ah mun tanangai balik lo anya manatku lo betal. Saya cuma ku tabung pak tepak sedari ada betal. Mun balik lo betal. Tapi biasa lam bener sungai pa ong ke balik tanangane. Gak mau aku dengar tanya. Balik tangan. Lebar di atas, lamber mandi sungai lebar di atas. Jadi sehingga balik tanah itu pagi.
Hamim Qaf Ta an Ibni Amrin ha 2100 yang meletung sedepa atelo ibu kare 10 sedepa atelo ibu kare 10 yang ada pertanyaan ayu mamriin muslimin a'taqa imro'an musliman fahuwa fakakuhu minan nari tiningka di menareng lake Islam panika amartika aki basara imriin imro'an musliman dak reng lake Islam lain reng Islam amartika aki budak Islam imro'an musliman dak budak Islam fahuwa maka tiningka disa imro'an musliman fakakuhu panika kasalamet imriin muslimin rujung bercampur fahuwa maka tining imro'an musliman fakakuhu panika kasalamet imriin muslimin minan nari dari neraka cek benyang hadis senerangaki bahwa kencera amartaki budak selamat dari neraka ini cek benyang makanya canggele cek saking ki beda cara amartaki budak nika teti rebe nareng mate sepaling nomor situng canggele kafarat dosa pelanggaran-pelanggaran saya sebut di Quran kafarat nomor situng adalah amartikakin budak pengapuran dosa nomor situng amartikakin budak. Tadi jangan lo nak cenggonceng, ada cenggoncengan rebena reng sete. Cukup amartaki budak, nega lah jelas yang buruk, tadi keselamatan dari neraka. Yujza bikulli azmin minhu azman minhu. Yujza iblis pasara imriin muslimin. Bikulli azmin kalaban saban-saban tolang. Minhu dari imro'an musliman afman dak tolang minhu dari imri'in muslimin wa yuma imra'atin muslimatin tining ka di mana orang bini Islam takut panika amartika aki basar imra'atin muslimatin imra'atan muslimatan dak budak Islam fahiya maka tining ka di sa imra'atan muslimatan fakaguha panika kasalamet imra'atin muslimatin minan nari dari neraka yujza nih empat orang kesehatan kan yujza iblis ayudzi ya kudu sampean baca ber yudzi syatasan yudza sebaban ya sebaban dia lo kira jujzi kadu sampean lempar dari kita wonten saben kitab nika meledukan le seadaan mensebudian lo pada jawab anding sul jujzi di sampean bi juzza kan sebaban juzza kia lo pada lakar saben kan meledukan le saya pertama saya seket itu pas sing tahun apa le melepole lakar lo pada yujza iblis bikuli azmin kalaban sepat-sepat tolang minha dari imro'atin muslimatin azman dak tolang minha dari imro'atan muslimatan wa yumamri'in muslimin tiningka di mana imri'in orang muslimin Islam a'taqo panika amartika aki basar imri'in imro'ata ini dak budak dua muslimata ini se-Islam keduana fahuma maka tining imro'ata ini muslimata ini fakakuhu panika keselamatan imri'in muslimin minan nari dari neraka yujza kya yujza iblis bikulli azmataini kalaban saban-saban tolang dua minhuma dari muslimataini afman dak tolang minhu dari imri'in muslimin cek raja negara amartiki budak campuru lemes teh selamat pertolang nikala oleh ganjaran keselamatan dari samartikakin budak laki utawa bini kan semakin tade toba an Abdurrahman bin Auf dalha toba an Murrah bin Ka'ab ta an Nabi Umamah apa itu dari dim kopi. Omong beri kopi anu ngakui gelas setibi saus se anu nih se aqua
Se aku anika enom pak gente kopi. Dia mau kopi enom. Tetap ada. Bismillahirrahmanirrahim. Saya rasa ngiba kopi. Cek ngiba pergelas seru gelasan doro. Salah oleh kopi bagi pentai gelas. Ya bang, ya bang. Ya begitu bang. Boleh ganjaran ndak ada makun. Kopi. Bedana siapa ki? Kopi. Tanya lagi dina lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh benar teh kamakun saya maki kopi abid. Lanjut. Cantik bing. Mana lo kantok. Bismillahirrahmanirrahim. Nerangakin wali. Reng bini kan kudu beda wali. Seumpama lah sete bapak benemba, maka walina adalah tretan. Tretan laki. Nika sobung istilah waktuan. Jadi mun tretan nakateloh, maka sedaja pada berhak. Mun yang itu kan istilahnya tretan waktuan. Jadi reng bini siti bapak sete, embana sete. Maka walina adalah tretan. Mari tretan penakan, mari penakan paman. Jadi perlu kayak paman budi. Kan lamba ampo salah paman pakade polana ngadedin polana sesepuan. Senyatanya kelero secara hukum. Maka campur adat bener tapi hukum kelero. Menyebab bagi losa. Jadi wali bapak amba mula sete bapak benemba maka tretan. Tretan laki katelo lah pada mukallaf. Dan ini kalau melewat tuaan, lo melewat sedak ngoden, pokok pada mukallaf pada berhak tadi wali. Kene kinto biasanya istilahnya tretan waktuan. Jadi dalam hadis ini sebut lagi. Seumpama tretan setuaan maka bin bareng bekar, tretan sengoden maka bin bareng zaid. Maka sekam sesa siadeen. Bedereng bini kan ada siti nerema reng jelau kakak watuan, nerema reng jeraja kakak singodeen. Pai keding kabar sereng jelau apolo ngalam Jumat, pahbi alek singodeen, tretan singodeen, papolong bureng reng lain malam Kemis, maka sah si malam Kemis. Lo nampak campur tretan watuan, tretan sekemaan. Bisa dipaham. Tapi kinto lo osom model ngak nikah. Artinya mau kinto nikah kan bekal nikah lah kalah situ. Ada orang nerima dua. Tadi mau campur siti nikah pah bekalan dua. Kakak nerima ring jelau, kakak situ kan nerima ring jeraja. Maka lagi mau nebak kabin nikah sesa se adeen. Sampai kejadian? Emak tung bu dua. Oh, artinya nikah salah urutan. Salah urutan senikah salah urutan. Setretan lain nembu polana setuaan. Setretan kandung polana singodeen. Pas weliin setretan lain nembu polana yang kepse tuaan. Ingki salah urutan yang gelak se asli tretan kandung kada.
Tadi wali kan bapak, mbak, pas tretan. Mune perinci ya tretan ini kan berarti si ada tretan kandung. Sebudian tretan tongkel bapak lain embu. Mun seumpama beda ternyata tretan lain embu setuaan tretan kandung sing odeen, ya tetap se tretan kandung tartib se adeen. Cak petek lero. Mun se cangkil lo nape kuatuan pada tretan kandung saja kata lo. Maka nih kalau usah beda istilah setuaan sing odeen pada saja. Seumpama pas Siti pentar yang lake, mon reng lake yang kufu, lo lagi setuju kapi tretan. Siti pentar yang lake, sesuai hukum kufu, sekocak kufu ini patot, saukoran, seimbang, pantas. Tretan, trema bi waktuan, maka sengodaan lo setuju. Otabe waktuan lo setuju, trema bi sengodaan, pakabin, esa, mon selake kufu. Mun siti ni kay penta orang lo kufu, atena siti ni ka santreng soleha, selake na kana luar, lo ajeng bojeng, lo asapasa kandana. Pas tretan lo setuju, pakabin bi tretan saya setuju, lo sah. Kotu pada setuju. Siti embana ben bapang la tade, karo karyan di tretan keteloh. Mune penta orang siti nikah mun selake kufu tretan sekateloh lo nakin setuju kapi kan beda setuju situng ban makabin esa make sedua lo setuju kor selake campur kufu sebaliknya mun saya minta nih kalau kufu contohnya lo kufu urusan agama lo pantes sebini mun duk ban ustada soleha selake nak anak meleng maka nih kan nyaman lo kufu tretan sekatan lo situng setuju, sedua lo setuju. Otaba dua setuju, situng lo setuju. Pakabin bi setuju, lo sah. Mun beda selo setuju. Kau tu pada setuju kapi. Jadi mun selake lo kufu, kau tu pada setuju. Mun beda selo setuju, lo sah. Mun ken kufu, kor beda setuju, make sedua lo setuju. Jadi mau yakin tuan anu nih kak, hukum mesan tenan nih kak, kau tuh perhatikan. Mau kakak lo setuju si bini buruh Jakarta, pas apa sama kabin kan nana, kabin lari. Intinya nggak buruh. Montre tanah banyak pada setuju maka sah, make lo gufu. Montre tanah banyak pada setuju sah mon pada setuju make lo kufu mon beda selo setuju lo sah mon selake lo kufu mon kufu make setuju situng pakabin bi situng sah lo nape kuatuan ben selo watuan 2192. Tetapi orang yang kabin lo abu guna pahalo ngereken rat syarat beli pah koramunya angkah tu kabar kobil tu pada yang kebesar pan kobil tu na genteng pa yang kebesar takok benerat syarat beli selo bener seneng kan mungkin angkah tu kabar kobil tu na kena gampang bisa ajar. Nah nyatanya aki mun beda kejadian takok beda se lopot. Hadis 2192. Ayyuma imra'atin zawwajaha waliyani fahiya lil awwali minhuma. Ayyuma imra'atin tini ka di menaring bini zawwajaha panika maka binda imra'ah. Maka binda imra'ah waliyani pasara wali dua. Campur siti andi kakak dua. Andi kakak dua situngan nare maring jelau situngan nare maring jeraja. Fahiya maka tini ka di sa imra'atin lil awali panika kandi saya pertama min huma dari waliyani artinya saya akad saya adein jadi si tina kandana lebur ka emat saya setuju kakak ang sing ngodeun
kakak sewatuan lo setuju kamat. Maka Siti tuliai ipakabin bi kakang sing udahan berengemat le begitu. Jadi se korkufu asa. Wa ayyuma rajulin ba'a bai'an min rajulaini fa huwa lil awwali minhuma. Wa ayyuma tiningka di mana rajulin reng lake ba'a panika ajual pasara rajulin bai'an dak barang saya jual min rajulaini dak reng lake dua. Fa huwa maka tiningka disabai'an lil awwali panika kandi seadaan minhuma dari kaduana. Mipah beda barang ngejual kareng kedua ya. Salah perembagan. Maka sesa adalah saya adaan. Makanya semua adaan kan dana. Ware orang si andi are locanan. Atau orang jual 1 juta gelem. Atau orang lain eta ber 1,5 juta, pah gelem kia. Pah kencangan kasih 1,5 juta, padahal lamar jual ke kancana seadaan 1 juta. Maka sesa seadaan. Hamim num arba'ah kaf an samuraha. Ayuma mru'atin nukihat ala sodakin aw habain aw idatin qabla ismatin nikahi fahuwa laha. Ayuma mro'atin tiningka di mana ring bini nukihat panika ekabin pasara imro'ah ala sodakin atas mas kabin aw habain otabe pepareng lamaran je benih mas kabin lamaran mun reng kinto kan ki mulain tan-pentan lay beri emas. Mun mas kabin saya sebut ya kada kisah. Kalaban mas kabin 500 kisah sodek sewajib kisah. Mun lamaran lo wajib ken rahajeun mungku aten. Aw habain otaba apa kila pepareng. Aw idatin otaba cenci. Kilo langsung parengin kene cenci. Qabla ismatin nikahi sebelum akad nikah. Fahuwa maka tiningka disa sodak laha panika kandi imro'ah reng bini. Waman tining pasroreng wama apa waman eman kene saran emma wama wama isyarat nama wama tining bareng ya toro tulis seman tapi mana bareng wama ding sampean kena man ki ya kena isyarat nama wama tining bareng kana sebada mama ba'da ismatin nikah panika sampun akad nikah. Fahuwa maka tining ka adis sama liman panikakan di orang uktiyahu separingin pasraman de ma mun lamaran bagi saya lamaran weling bagi bapak apa bagi anang lamaran 10 juta berempes pakai melamaran bagi bapak mas kabin anang mas kabin 100.000 itu dengan anang itu mas kabin ini kan dengan anang lamaran ding bapak mun setan pentane beri selok dengan anang patru lagi ki bermain kon balena dengan anang ban kiban apa juga saya kelamping kapi beda sandal anu kapi parcel dinganang benih di ngembung lamaran ding bapak mun sebede kita pas nikah
Rang barang se janji aki ben paring aki sebelum akad itu untuk si bini. Mun rang barang se paring aki marena akad itu untuk kaureng se paringe. Pak lai culu aki ke bapang berarti ding bapang. Culu aki ke si bini ya berarti ding si bini. Lamaran culu aki ke sera lamaran. Kan culu aki ke bapang lah kan. Culu aki bapang. Aro papese yo anu bukol yo. 20 juta kan ane bede plastik celeng. Sebagian oleh nasaweran ampau ditokar antara pisan mulai berdua iya oh enten oleh nasaweran meniku wade kona pisan ending pisan siapa sandi kuade anwan saweran ding sera saweran mune kon si bini mun penyep-cepen ikon si lake tapi bagi ke si bini penyep-cepen ikon si lake pai bedain lagi bedai tobung bagi ke si bini bagi ka reng tuana si bini apa ke si bini reng tuane bagi ke mantan lagi ya penyep-cepen bagi ke mantan penyep-cepen bagi ke rentuana oke dari penyep-cepen kan ni mantan laki pai bade taplak bade mangkok iki bagakon si bini lagi etrema tibi bi embung reng bini apa bagi ke anak etrema tibi saya anding saya kayak tibi saya terima aduh mun saweran anu teh maksum catet juga otang di goreng itu di goreng tuana budian ma beli juga ma beli catet dengan orang gila tergantung tradisi nada hukumah bahkan terkadang meniku ade ekona sebini ya hanya madi ngsen agak ade bedain apa kopi na mila kopi na pajalan tibi bay kopi na kalawa lo pajalan kopi dasar yan pan Bismillahirrahmanirrahim wa hakuma ukrima alaihi rajulu ibnatuhu au ukhtuhu wa hakuma tining paling berharga bareng ukrima saimul jaaki alaihi atas sama ar-rajulu pasirareng lake ibnatuhu panika anak bini ngrojul tining paling haga barang semul jaaki atas ma pasarang laki ibnatuhu panika anak bini ngrojul au ukhtuhu otabat tretan bini ngrojul ha mim dal nun ha an ibn amrin kho ayuma mra'atin tining ka dibenaring bini zawajat panika makabin basare imro'ah nafsaha da abang imro'ah min ghairi waliyin dari tada wali fahiya maka tining imro'ah zaniyatun panika azina perkawinan saya tak pakai wali maka hukuma sebini azina khoto'an muadzin ya banyak pendapat itu wallahu a'lam ayuma mra'atin tatayyabat thumma kharajat ilal masjidi lam tuqbal laha salatun hatta tagtasilah nikah padana hadis seri bering apun beda hadis pada ngak nikah dua kali reng bini mun salat isya ke masjid cek ngagui om reng bini lebih utama as-salat romana as-salat masjid oleh kor aman dari fitnah bentak ngagui om 2105 ayyuma mra'atin tining ka di mana reng bini tatayyabat panika ngagui om pasrai imro'ah semua kharajat maka kare-kare keluar pasara imro'ah ilal masjid dak masjid lam tukbal maka tak terima lahkan di imro'ah salatun pada pas salat hatta tatasila sampai mandi pasara imro'ah atena mandi gua asalen malelo abaunya ro mania moneti saan sampai badareng bini salat Jumat ada sedina wajib kareng lake tapi reng bini salat Jumat oleh tor cukup lo naki salat duhur
Mumpah beda pelaturan kandana reng bini pas sholat Jumat kia pernah ro embong. Maka campur reng bini saya aten tar sholat Jumat ke masjid. Om maka tak eterema sholat deh. Ha anabi roy rontun. Ayu mamroatin zadat. Apa roh? Ayu mamroatin zadat. Tining ka ada menareng bini zadat panikan nambahe pasar imro'ah. Fi ra'siha dalam sayrana imro'ah sya'ron da obu. Reng bini nambahe obu tro anwarwah. Tro bagus. Laisa setada panapa sya'ron. Minhu panika dari ra'siha. Fa innahu maka saungkuna zadat zurun panika tusah. Tusa tazidu senambai pasar imro'ah. Nambai pasar imro'ah fihi dalam zurun. Reng bini tero katelan naratin obu tambahin. Maka nika lo oleh karena nipu ka calon laki na. Yang ku cek ratin namang kana obu tepes. Anon an mawiyaha. Ayuma rajulin ataqad ini ka dimenareng laki mereka amarti kaki pasar rajul. Amatan da budak bini. Summa tazawwaja maka kare-kare ngabin pasar rajul de amatan. Bimahrin jadidin kalaban mas kabin sanyar falahu maka panikakan di rajul ajroni dining ganjaran dua toba nabi musaha. Hadis 2190 belu ayuma rajulin dining ka adi menari laki koma panika jaga pasar rajul ila wudu'ihi da wudu' rajul. Nika narakaki fadilan wudu bahwa tu sana orang mon orang nika pas wudu nika biasa sebut lagi sarang para kiai maka tu sana geger tu sana bersih nika tu sakeni bani tu saraja kau tu atobat kalaban ongkuan ayuma rajulin tining ka di menareng lake koma panika jaga pasar rajul ila wudu'ihi da wudu' rajul yuridu ngarepake pasar rajul as-sholata da salat. Summa wasala maka kare-kare macuai pasar rajul kaffaihi depak dua rajul. Nazalat maka toron khati'atuhu panapa kalau peta rajul. Artinya dosana rajul min kaffaihi dari depak dua rajul ma'awali qatratin sertana lugalluna tetesen. Jadi dosana tanang semangkenan sama main game. Dosana tanang sama main TikTok, sama main Facebook. Nika lagi mau wudu tu sana tanang nika bersih. Kan tu sana tanang samain HP situ sakeni mun se tu saraja. Ngakui HP kan sampai kelakuannya tu saraja kanan. Maka lain kau tu tobat kalaban ongkuan. Tu sana tanang situ sakeni maka geger nalekana ibat cuai tanang. Fa idza wasala wajahu maka nalekana maswai pasar rajul wajahu dak wajana rajul nazalat maka toron artinya elang. Khati'atuhu panapa kalau peta rajul yakni dosana min sam'ihi dari pamirang rajul kopeng wa basarihi ban panengal rajul. Dadi kopeng saya gabay merangaki maksiat panengal saya gabay ningalen maksiat. Sepaling gampang semakin lay HP ini kalau beda kapi orang ngadang tangdang aurat tetap buka. Maka nikah munawudu elang ma'awali kutratin sertana lugaluna kotratin tetes korsetu sakeni cang buruk. Faida wasala maka nalekana maswai pasar rajul yadaihi dak tanang duang rajul ilal mirfaqaini sampai cengkol dua warijlaihi ban soko duang rajul ilal ka'baini sampai cengkan-cengkan dua salima maka selamat pasar rajul min kulli dzambin dari saban-saban dosa. Huwa setining dambin lahu panikakan di rajul. Dadi audu abejeng di samping itu ya dosa kene. Siapa selopo dari dosa. Tapi nalekana orang nika audu bana bajeng dosana sambil elang. Dosa boleh bajeng boleh, dosa boleh bajeng boleh. Dadi pada motor yang kui pai cuci. Adapun selo audu selo abejeng karo kare dosana tok benare apa tompo. Jadi lo ken kecak, lo ken aroma sasoce, jadi mun sambil abajang sambil wudu, dosa segala nika sambil elang sambil bersih.
Mun lok sambil bajang lok sambil wudu dosa tok sampai apa tompo. Dosa kene bisa elang kalaban wudu ban abajeng. Wa min kulli khati'atin ban dari saban-saban kalopoten kahayatihi agati tengkana rajul yauma waladatu dalam are ngalahirake dak rajul ummuhu pasira embung rajul. Artinya padana baji boleh bersih. Fa idza qama ila sholati maka nalika jaga pasar rajul ila sholati dak salat rafa'ahu Allah azza wa jalla maka ngangkat dak rajul pasar Allah azza wa jalla biha kalaban salat darajatan derajat. Wa in qa'ada ban lamun tajuk pasar rajul qa'ada maka tajuk pasar rajul saliman hale selamat. Hamim anabi wa maha. Teti keresaki mun wudu keresaki mun bajeng pamare bajeng baca istighfar nyuwun sepora dosa. Meletaknya banyak dosa. Mungkin kelakuan karena banyak kelakuan juga benarina. Tapi mun istighfar ke pangeran pae sepora pasti pun ki buru bersih boleh. 2999 perak 3000. Ayyuma muslimin roma bisahmin fi sabilillah fa balagha mukhti'an aw musiban falahu minal ajri ka raqabatin a'taqaha min waladi Ismail. Ayuma muslimin tini kadi benar Islam Roma panikan nambu pasera muslimin bisahmin kalaban pasar nambu kalaban pasar ni artinya noro perang fi sabilillah dalam sabilillah fabalagha maka depak pasera rajul depak perang mukhtian hale lopot au musiban atau hale tepak. Tetapi sepenting noro perang fi sabilillah perkara nimbak lopot atau betepak tetap lagi ganjaran. Falahu maka panikakan di rajul minal ajri dari ganjaran. Karokobatin akati amertika ki budak. A'taqoha si amertika ki basara rajul dak budak mi waladi Ismail dari keturuna Nabi Ismail. Wa ayyuma rajulin bantini ka di menareng lake syab panika tetap pasara rajul fi sabilillah dalam sabilillah artinya tetap kono ro perang tok mulai ki ngoda sampai sepo syab nika maknane kan syaibun oben dadi ayyuma rajulin tining ka ade menareng lake syab panika tetap artinya dari ngoda sampai sepo norok perang fi sabilillah fa huwa maka tining ka desa syab lahu kan di rajul nurun panikan nur wa ayyuma tining ka di mana rajulan yang laki ataqwa mertika ake besar rajulan musliman dak reng laki Islam fa kullu udwin maka tining saben-saben anggota minal mu'taqi dari orang saya mertika aki bi udwin panika kalaban anggota mina ada panikana bi udwin kalaban anggota minal mu'tiki dari orang saya mertika aki fidaan kalaban tebusan lahu kan di rajulin minan nari dari neraka. Jadi banyak hadis tentang fadilana amrita budak bakal selamat dari neraka. Pegelak baik banyak. Wa ayyuma rajulin tini kali benar yang laki koma panika jaga pasar rajul wa huwa ala tini kali rajul yuridu panika ngarepake pasar rajul as-salat ada salat. Pasar laki jaga salat fa afdha maka madepak pasar rajul al wudu ada wudu ila makanihi ila amakinihi dak kena wudu. Keduan afdo dia sampai amdo fa amdo pada maka buru madepak fa amdo maka madepak atau fa afdo maka madepak pasar rajul al wudu ada wudu ila amakinihi dak kandang wudu salima maka selamat pasar rajul mungkul dzamben dari saban-saban dosa wa khati'atin ban kalopoten hiya setining khati'ah lahu panikakan di rajul orang wudu sampurna maksudnya senika amdo al wudu'a ila amakinihi wudu'ung sampurna beda orang wudu aja bilang lah kalau bersih pas terus apa napa lang celanga koko lo bersih jadi bersihin tengale ding sampean lang celanga koko kudu bersihin lang celanga koko na tanang lang celanga koko na soko kudu bersihin
mulai bersein kare semelarat ya makfumun semelarat. Mungkin saya campuru gempang kudu bersein. Ulama beda pendapat, beda se keras, beda se amak fuaki. Jadi campuru bersein mun se melarat ingki masuk ke se makfu. Wallahu a'lam. Kan beda orang ini kan dari nenteng audu bila ngele kalau bersein, maka lo sah. Jadi bila kau tu bersein audu, kemun ki buru afdal wudu'a ila amakinihi. Wudu dapat ke kandanga, artinya aing bertah. Aing bertah saja. Jadi mun remarena ala kof oso kona oso tanah oso. Malai wudu sampurna. Pasar orang yang bajang wudu sampurna maka bersih dari dosana ban kalau pede. Fa in qama ila sholati maka lamun cumeneng pasar rajul ila sholati tidak salat rafa'ahu Allah taala maka ngangkat ada rajul pasar Allah taala biha kalaban salat darajatan derajat. Wa in raqada lamun tedung pasar rajul raqada maka tedung pasar rajul saliman hale selamat. Mari alako audu asolat pas tedung. Toba an Amr ibn Absatod. Hadis nomor 3000. Maka yang teloebu. Jadi yang gila mulai dari dimin seemaus ke semangken nikah ada pak teloebu hadis. Jadi alhamdulillah mari maca hadis teloebu. Sanajan yang gila itu ngale kalau apal. Tapi melar muka tetiya manfaat. Ayyuma walin waliya amra ummati ba'di uqima ala sirati wa nasyaratil malaikatu sahifatahu. Fa in kana adilan najjahu Allah bi adlihi. Ini kan nerangakin penguasa mulai dari tingkat presiden sampai ke tingkat desa. Tingkat desa mulai dari ketuana sampai ke perangkat-perangkat. Pasir orang yang jadi penguasa pas adil maka bi Gusti Allah paringin selamat. Ayyuma walin tiningka di mana penguasa. Waliya panika nguasanin pasir walin. Amra ummati dak perkara na umat kaula ba'di saampuna kaula ukima maka epa ambu atau epa neneng pasara walin ala sirati atas sirat nika canggelak teteng atas neraka wa nasyaratil malaikatu ban abarbar pasara malaikat muka pasara malaikat sahifatahu dak catat amal lawalin. Dadi nalekana Pak pejabat, Pak Menteri, nika lebet Pak Menteri, lebet sirot di atas neraka, maka nika Pak Ambu, buka catatan amalah, napaan lambe apa dana-dana bantuan saya, pada Pak ben saya tak pada Pak, saya kebaik kalako ongku bareng saya tak kalako, saya yerap bareng saya tak yerap pada kapi catatan. Fa in kana adilan maka lamun adil pasra walin najjahullahu maka nyelamat lagi dak walin pasra Allah bi adlihi kalaban kaatila Allah ibni ya bi adlihi sebab adil walin najjahullahu nyelamat lagi dak walin pasra Allah bi adlihi sebab adil walin. Monan aja kan bi orang keuangan. Yang sepenting embong aspal. Perkara ya ria cang rakyat lalu tahu sepenting embong aspal la cocok cang rakyat. Lepas cang anu na wah mun daya prinsipnya nyaman, sepenting ya aspal make lo tebel kan tanah. Lihat tamane ke kelero na. Mun lo tebel lekas rosak. Mun bajana lakar bajana satoncu ya kudu satoncu. Bajana begitu, tebelang. Ya kan ada lebih nah. Kan ada lebih nah kan. Ya je lakar lo isoro apa lebih? Hah? Lakar lo isoro apa lebih? Lakar lo isoro apa lebih? Fa in kana adilan najjahullahu bi adlihi. Kocang setembong yokor ku abi Prabowo sare.
sekema tebela apa bener sesuai apa enten. Tetapi pasera penguasa pas adil maka bigus Allah paringin selamat sebab adilah. Wa in kana jairon intafadha bihi siratu intifadatan tuzayilu baina mafasilihi hatta yakuna baina udwaini min a'dha'ihi masiratu mi'ati amin thumma yankhariqu bihi siratu. Fa awwalu ma yattaqi bihi an-naru anfuhu wa harru wajhihi. Wa in kana balamun bada pasra walin jairon panika zalim korupsi kan tanda intafadho maka auntu bihi kalaban walin aswiratu pada tete saya atas neraka ninga mun nika tepak ka walin se zalim maka campur auntu intifadotan kalaban auntu tuzayilu se misa panapa intifadotan baina mafasilihi yang antarana wasr tolang awalin hatta yakuna sengke beda baina udwaini panika antarana anggota badan dua mina doihi dari anggota badan awalin masiratu mi'ati amin panapa perjalanan 100 tahun. Summayan khariku maka kare-kare bedul atau ya asebe bedul asebe bihi kalaban walin asfiratu panapa asfiron ya bayang hakikat tete lamben apa tete lamben kan dari pereng pandebakangan tengen apa yontu waduh pokok giyeng kan nenganin jadi pandebakangan tengen apa yontu giyeng lebih badan yan khariku bedul bihi kalaban walin asfiratu panapa tete fa awwalu ma maka tining lugeluna bareng yattaqi se ngaraksa pasra walin bihi kalaban ma annaro de neraka anfuhu paneka elong awalin elong awalin wa harru wajhi ban panas wajah awalin. Jadi penguasa campuru esabe etete nika mun selo adil eyontu. Mareyontu ngeter kapi pas jebol. Pas jebol geger kebebe sampai campuru anggota badena asapesa. Abul Qasim Ibnu Bushron fi amalihi analiyin ha. Ya kan tetap banyak senabeng. Tetap banyak senabeng. Tetap selo beki. Kan yang kau bayang anak lo beki. Jadi apa mantar sedajana walin bi Gusti Allah taala ya berarti orang seatil. Amin Allahumma amin. Hadis karesakoni teloe butuh. Ayuma muslimin istarsala ila muslimin fawabanahu kana wabnuhu dzalika riban. Ayuma muslimin tiningka di menarik Islam istarsala panika seneng pasira muslimin ila muslimin darang Islam lain fawabanahu maka marogi pasira muslimin dak muslimin sebudian marogi dalam jual beli pola nala sekancaan hari tadi cek jual ke pasar paju 100 marane beli kok seket bayar apa iku ya cerang kok berngede sekancaan pagi irang larang cek jual ke pasar 100 ya kau lah sekancaan berngede ya pakai 100 ya seket bayar apa pagi deh parogi jual beli na kana maka bada gubnuhu panapa rogina muslimin dzalika ka'disa riban panika riba. Aduh. Anak pakai sekancaan
cek bertabaran anu normal saja. Beli yang kau jang, iku kan tanah. Iya biko karpe beli jual 100. Iya beli yang kau 100. Iya pada 100 sebagai sekancaan yang buruk. Jangan kau bayar jual 100, iku kan. Pai bejar seket. Orang kalau anda lah guna, ya lah kalau apa anu kakek. Cuki minta boleh le, bagi iku kan. Lah ni kan campur klero. Dia lebih dah lah kena tong dua ngak ni kan. Tai penta beria untung. Itu lah kangko iku kan. Tapi ngak nikah. Mi pahariba ya mula pada ya nikah tentona mun lo ikhlas. Karena senina bisa jadi campur lah kare jual 100 abe parlo PC. Pakai bi kanca bajar seket. Abe sangguna lo rido, anak anja pun seket lo jual. Yang jual kala aja cuki minta boleh. Aja belo copok ke iku wala pun. Pas terpaksa ternyata abe lo kenceng kan lecek ikuan campur ya kanca lah karena derma boleh. Kan saya ukur campur cek jual ke pasar paju 100. Tadi mula karse melia aja lah pajar normal. Pakai 10 anak kanca pakai pajar seket. Ya mun orangnya ikhlas ya bisa halal kan mungkin pada anu. Ya are pola nak kakek karena bode iya lagu naro. Are mung karing lain 100 ya pola nak kakek 120 kan ada dia nyaman. Mungkin anu. Jadi pola nak kanca, ini kanca pada campur. Ayuma muslimin istarsala ila muslimin faghobanahu maka marogi dalam jual beli nang fi bai'in aw syira'in ay ghalabahu. Pakala jangan kiler wa lo jual pun seketan di ko. Yang jala kangko kumarapa ki iku. Pakala. Kana gubnu dzalika riban ay mithlur riba fit tahrimi. Pada riba dalam haram. Jadi cek kal ngakal bagi sekancaan yang berjual beli, cek marogian. Ha'lam Nabi Umamah Taton. Ayyuma imra'atin qa'adat ala baiti auladiha fahiya ma'i fil jannati. Anikan narangaki janda melo alake maka masuk surga. Dari namele arabet anak. Beda janda ni kamar kena si alaki ya pas anak ngi betorok kembar. Mungkin anak ki arabet tibi campur ki pelak. Lemar kena abe si alaki boleh anak pai betorok kembar. Emba nami la sepo. Pah merepot kembar. Sebini sejanda nolok laki nasi anyar kejaba kan dalam itu. Nah, tadi capon gila hadis adaan janda alake engki ada larangan. Janda alake ada larangan. Justru mungkin ngoda ke rana abe ki perlu pendamping ya bagus alake tempeng tomi pega gejubaan ya wajib alake. Lah saya semakin ni kan narangaki mun beda janda mele arabet anak mentingaki arabet anak takar lo alake so mama tepak kareng lake selo praten sakirana muncak saking alake nikah lo ende abelan caya anak nak patro kamba maka ring bini bah lo ende kasih alake kareng lake nikah mele arabet anak maka nikah janjina sareng Kanjeng Nabi eka barengi swarga. Ayyuma mar'atin qa'adat tiningka di menaring bini qa'adat mereka toju pasara imro'ah ala baiti auladiha atas romanah anak imro'ah artinya nengi Roma arabet anak fahia maka tiningka desa imro'ah ma'i panika sertana kaula fil jannati dalam swarga. Nika kondisi namun lah sepuh kan tanahnya bisa lo alake. Nek mungkin ki ngode jang gile tako selo alake tako bahaya. Mula kartero laki amun sekirana lagi meleng bah tomi pagazina wajib alake. Ya reng laki mun kabater tako azina wajib bini, reng bini kabater tako azina wajib alake. Teti lo coba campuru janda sesete laki nanti babesan alake boleh lo coba.
Kene silem nikah hadis semangkene nerangaken beda ganjaran khusus untuk ring bini sejanda secampur mele lo alake mele arabat anak mun sekiran campur mun alake maka lo kerabat anak lagi patoro kamba campur tak apa pot merepot amba abang ngelak nyaman kan bahasa nikah ayu mamraatin qa'adat ala baiti auladiha fahiya ma'i maka tining ada saya imro'ah ma'i pada sartana kaula fil jannati dalam surga. Ibnu Bushran an Anas ketika terangnya dalam adz-dzahir annal murada bi qu'udiha alaihim ta'azzubuha liyutmihim tatilo alake karena arabat anak yatim wa sabruha anir rijal ban sabar lo alake sekocak eka bareng Kanjeng Nabi ke swarga ini artinya masuk kade bareng rombongan Kanjeng Nabi ke swarga. Mun masalah tempat derajat yang kilo pada swarga bareng Kanjeng Nabi. Ken masuk rombongan ada serta rombongan Kanjeng Nabi pemasok. Ane kapila cek nyaman bisa masuk ada. Mun keneng yang kilo kira polong bareng Nabi, polong Kanjeng Nabi paling mulja. Hadis tulaibu telo ayyuma ra'in lam yarham ra'iyatahu harramallahu alaihil jannata tiningkak di mana pemerintah lam yarham seta beles pasera ra'in ra'iyatahu de rakyat de ra'in harramallahu maka ngaramaki de ra'in maka ngaramaki pasera Allah alaihi atas ra'in al jannata de swarga kak di mana pemerintah lo belas lo neser ka rakyat de maka bi Gusti Allah taala haramaki masuk surga. Khaithama al-Itrablisi fi jusihi an Nabi Sa'idin dhaif. Hadis 34 ayyuma nasyin korang 5 menit. Ayyuma nasyin tiningkak di mana nak-anak muda. Tiningkak di mana nak-anak muda sampean nak-anak muda nasya'ah odi atau tombu pasara nasyin sekocak tombu ni artinya mulai dari kini sampai raja munduk tombu fi talabil ilmi dalam nyari ilmu wal ibadah ban ibadah di mana beda orang mulai kini cakang ngaji ban cakang ibadah hatta yakbar sehingga sepo pasara nasyin atahu Allah taala maka apa ring dak nasyin pasara Allah taala yaumul qiyamah dalam hari kiamat thawaba itsnaini wa sab'ina siddiqan dak ganjara petong polo 2 orang sesangat ongguan iman paringin ganjara petong polo 2 orang sesangat ongguan iman artinya berarti orang nikah saya mulai kene munduk ban ibadah na cakang bagus sampai sepo nikah bandinga pada orang soleh petong polo 2 situng moso petong polo 2 toba Nabi Muhammad ton ayyuma qaumin nudiya fihim bil adhani subahan kana lahum amanan min adzabillahi taala hatta yumsu ayyuma qaumin tiningkak di mana kaum nudiya panikai panggil pasara kaum fihim dalam kaum bil adhani nudiya panggil fihim dalam kaum bil adhani kelaban adzan subahan kulakku kana maka bada panapa adzan lahum kandi kaum amanan panika keamanan min adzabillahi taala dari siksa Allah taala hatta yumsu sampai risuri masuk risuri pasara kaum mungkin ki bada adana sopu maka orang ki selamat wa ayyuma qaumin bantini ka di mana kaum nudiya panikai panggil fihi dalam kaum bil adzani kalaban adzan masaan dalam sore asar kana maka bada panapa adzan lahum kan di kaum amanan panika keamanan min adzabillahi taala dari siksa Allah taala hatta yusbihu sampai masuk kulakku pasara kaum lo kira kening musibah mungkin ki ibadah adzan subuh selamat sampai maghrib mungkin ibadah adzan maghrib selamat semalam sampai subuh selamat sehari sampai maghrib selamat semalam sampai subuh mungkin ibadah adzan Tobaan makil bin Yasar dot ayyuma malin udiyat zakatuhu tingin ka di mana arta udiyat panika ibajar zakatuhu panapa zakat malin falaisa maka tada panapa malin bikan zin panika arta sempenan orang ini kamu nyimpan arta nalo zakati maka budian istrika berengartana nih artana nih kayak beteti apa ipa istireka aki ketengana orang saya emas saya bawa tompo emas saya bawa tompo lah nika pagi
emas peteti setrika pa setrika aki ka tengana pasera orang se artana zakat di lo masuk ke nikah jadi mi bala sesoki artana kudu zakatin nih sopa zakat nika mun emas belum 5 gram mun emas belum 5 gram menobang ya sakabeli emas nika oh bang sakabeli emas belum 5 gram sampai emas 1 juta semakin 1.500.000 kan dana 1.500.000 kaleng belum 5 yaitu 100 petolekor juta 500 mun sampean di PC 100 petolekor juta dari bulan sepasa mangken etorot bukol sampai pasa si bakal datang maka PC nika kudu zakatin mun samangken sampai ada jual tanah pak andi PC 300 sahabat bukol sampai tahun datang setahun sahabat maka nika kudu zakatin mun samangken jual tanah le PC 300 patong hari kai pabangun alok lagi zakatin polena lo simpen sampai setahun jadi sampean menadi PC semangken bukol paling sekoning 100 petolekor juta sampen sampai setahun lo keparluan karo kene sahabat ya bang atau simpen atau pautang goreng nyamana lo luang dia mun pautang nika pakun nyaman PC maka nika le setahun lagi kudu zakatin dari 100 petolekor nika zakatnya adalah 2,5% 3 juta 200 mun sampean nyimpen PC 100 petolekor juta setahun zakatnya adalah 3 juta 200 nah kira 3 juta 200 3 juta 200 bagi ka orang situng oleh cer-cer ka orang banyak pada oleh artase zakatin lo termasuk kansun Al-Quran berdayat walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adzabin alim yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum atena emas ben PC SMP nika pagi Eropa aki tadi apoi pai cocok aki ke muana cocok aki ke tengah cocok aki ke apa tene mun zakati punten dadi jaman ge buru ayyuma malin udiyat zakatuhu falaisa bikanzin ka di mana arta sebajar zakata maka beni sempenan sebekali sitri ka aki nika mun aropa emas yang gila belum 5 gram nika mun emas sempen mungkin emas sebini sayang kui lo panapa lo wajib zakat samsul melemas bagi binina atau binina meletibi emas yang kui nika lo nagi zakat mungkin samsul meleh emas jangan kui rele ada kan kebeton puton mun di parlor kemudian nyaman jual le itu nagin zakatin tapi mungkin niat SMP naik sahabat nagin zakatin mungkin niat yang kui ya binina lo nagin zakatin jadi saya zakati PC emas padi dan padi yang saben nih sopnya adalah 1.400 kilo mon asaken seeseng seket 1.400 nika berarti belu lekor esak esaken mon esek seket berarti mon belu lekor esak nika depak 1.400 kilo aropa padi di orang depa ribaring berdana bulan depa anu mancek sekalian mun sama mancek sekalian oleh separuh mancek sebudian oleh separuh ini kayak gabung nyaman depa kan mancek ini kedua kali semakin mari ser-ser mancek boleh jadi dalam situng tahun mancek dua kali ini kan hanya mah situng jadi mun mancek seadaan oleh 14 sak mancak sebudian oleh 14 sak ya berarti kan belu lekor banyak 1.400 kilo aropa padi nika kudu zakatin lagabai 30 sak dari belu lekor je gabai le 30 mun 30 sak sanapa zakatnya 3 sak dari 30 sak zakatnya 3 sak
Mun 10 ember zakatnya seember. Ya mun 30 zakatnya telo sak. Aropa padi. Nah, mun lo ada pak kabelu lekor sak tang gelak lo wajib zakat ken cang sampean arbe. Islameddin. Tadi saya wajib zakat mun depak kan nisab 1400 kilo padi mulok kelero. Tadi kira campur mun sak seket berarti belu lekor sak wajib. Mun lo depak kan ikan digoreng kan biasanya pakai didik tetap seerbain nyawana Islameddin. Kencang saben jak kelero mun la depak ka nisab jan niat rebe kudu niat zakat. Mun la kan la depak ka nisab benih niat rebe niat zakat. Jadi padi, emas, PC, menembi sampai kita lo osom lo andi kan. Ayu mamalin udiyat zakatuhu falaysa bikansin khoto an Jabir dot. Wallahu a'lam. Cara zakat itu kan semakin bulan Ramadan. Sama ngatok semangken. Semangkene gula muka tuku ngolak bareng. Maka seng bulan Ramadan datang bitong bi gula esena tuku. Esena tuku na bitong. Roti, sandal, soklen sebadai dalam esena aja bitong total cek setiap ese berempat. Saya total boleh pese saya simpan saya pangolak. Tadi saya badai tuku bareng pah pese saya simpan saya pangolak. Munda pak kakak beli emas gele belum polo 5 gram kan totalnya jangan gele mun pese 112 juta. Mun bareng sena tuku bareng pese saya simpan saya gabai pangolak neka depak ka 112 juta hargana maka neka anyama depak. Adapun online tuku saya penbulan naik kala pangirim anak ke pondok pangirim apa ke bayi koncengan pakai nang ke lo ibito tetapi oleh tuku campuru dari bulan Ramadan kan bulan Maulud banyak ken pas ili kebeling ke bayi pengajian atau apa ke bayi acara lalu ibito ke Ramadan lagi saya bitong budian sing bulan Ramadan ternyata depak apa je karena saya beda tuku ben PC saya pengolak. Adapun saya ke bayi acara saben abi saya ket di acara lalu ibito. Begitu. Barangkali tadi lalu ibito. Jadi tuku na lebele mulai dari bunlao sampai gereja kisah ben tahun esena tuku akar ragera berem PC na tuku ben PC saya pengolak. Tung je ya campur dia kan sorry esena tuku je setiang mie ese roti ese sandal ese suklin ese kapi itu catat tiap ese berapa nih kak iya mie suklin buja micin kecap kapi dia catat tiap ese senapa sampai esena tuku na banyak ada mau tipe saya kapi ada pak 100 juta lah begitu esena tuku orang barang cek tipe saya 100 juta pagi nyimpan PC seket berarti kapina 1 seket lah begitu nah kebanyakan contohnya tuku na Haji Subri tuku na Asri jeling orang barang itu berempat cek tipe PC tuku na Haji Subri esena tuku na berempat jadi bese. Begitu. Tang tuku kan tuku ketap. Tuku ketap keduan saban pun bitong deh pak seni sop lambok ki banyak mah. Tadi kan tur leng lo mari na ketap total pan bulan pasai total cek tadi bese. Cek pak juga kabi sekalian langsung bareng aja deh pak. Sekas 100 juta kan dana. Lihat ni kan zakat. Semakin tuku na ketap pula tak ada esena keriti. Jadi jai bito nga awari cek baju kapi oleh meseneng 20 juta. Alah berarti lo ada pak senika. Jadi esena saya bedelum tuku raka PC. Seborana buru nyebutnya makin nyontoh tuku.
Nyontoh tuku. Nah, tadi seporana saya sebut nyaman kan nyontoh tuku. Ya ngak nih cara dah bitong zakat kan. Mun tuku na lo bitong depot karena depot es. Awak aja depotnya semalai kan 200 juta depotnya lo bitong. Depot lo bitong. Macam buru aja gudang saya bangun nabi berempat tuku na saya bangun nabi berempat lo bitong. Ingat Haji Subri kan tuku nih bangun. Lo bitong anu biaya nasi bangun tuku karo esena. Seperti itu. Depak ke harga 117 juta. Zakat aki Arafah PC 3.200.000. Bagi kaserang bagi kau orang miskin situng oleh cer-cer oleh. Mon reng soki jak beri. Mon reng soki jak beri. Mon orang seloan di beri. Mon 3 juta cer-cer melo 50 melo 100 melo sejutaan kan pade. Jelas ki? Alhamdulillah nika depa hadis 3.006. Panapa saya aturaki mantara manfaatnya saya leres saya salam dari sepora. Reba nasi bungkus bisa bisa ibekta. Nika reba dari Bapak Gulsum kelak maribatai hayan mantar tetia reba dan selamat di dalam kubur. Tor selangkong rabuna saja mantar tetia kencaran dan sepora natusa tibi edeng. Kabela akidah jakancah selok toman agabung mantar agabunga li sekali. Mantar pada bara sehat selamat. Keluarga sesetah mantar paringap cempar lem kubur. Keluarga sakit mantar paringap beres. Pagi ya Allah kumpul lagi saja surga bi rahmatika ya arhamar rahimin bi barakatil Fatihah. Alaihim wa yaril maghdubi alaihim wa lamdallin. Rabbi firli wal walidayya wal mu'minina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad